Dušan i Nenad proganja i uništava Miljanu dok ona traži pomoć od tebe, a ti ga veličaš i podržavaš. Ja sam Miljani rekla da je njen izbor da li će da bude sa Nenadom ili neće. Apsolutno neću da se mešam u to. Sve sam prepustila njoj da ona sama odluči. Juče mi je u apartmanu rekla, jer ti misliš da ja njega ne volim, ja ga stvarno volim, evo, kunem ti se da ga volim. Ja kažem, dobro Miljana, ja do sada nešto nisam primetila da ti je mnogo bilo stalo do Nenada. Nemoj da ga zavlačiš, nemoj da mu daješ lažnu nadu, nemoj da ga lažeš. Ona je rekla, evo ovim rečima, svi neka JG koji misle da ne volim Nenada, ja ću da dokažem i vidjet ćete da ga volim najviše na svetu. To je meni sinoć rekla u apartmanu. Kako se ponaša prema nekom koga ne voli? Njega koga voli, jebe se pred njim s drugim, tuče ga 2 puta dnevno, repete, zna i 3. put. To je njegov problem, nije moj. To je Nenadov. Jel on prelazi preko toga? Evo, ja sam pitao njega par puta sa strane. Šta je kada nekog ne voli? Dobro, ti mene pitaš svaki put pitanje. Dobro, ja ti kažem, ovo pitanje nisam ja Miljana. Ja to ne opravdavam što ona radi. Ne možeš mene da pitaš. Ja sam je kritikovala za to. Ja sam je za to kritikovala. A to što je rekla da ga voli, opet će i ona da pokaže da li ga voli. Ima još 7 meseci ovde, 8. Iz dana u dan sve pokazujete ovde. Pokazat će ko koga voli. Ko koga ne voli, vidjet će se sve. Apsolutno. Ivana, kada su drugi u pitanju zaoštrena, spremna na kritiku, ne može ništa promaći, a kada su oni u pitanju, to Miljana ne kaže, to Nenad ne kaže, posuditi Marija, ti ćutanjem njima daješ odobrenje. Niti ja mogu da je zabranim kad sam joj pričala, nemoj da budeš sa Nenadom. Ona meni kaže, u inat ću da budem. Kad joj kažem, budi sa Nenadom, ona kaže, neću, sad će biti kod Zole. Šta je on napunio, za mene i tekako znaš da kažeš. Naravno, sve ti provereno. Kad joj kažem, nemoj da budeš sa Nenadom, čuti, tvoj momak se plaši da ne dobije polnu bolest, na glavu si mu se popela i sa razlogom se plaši. Pa rekao si juče. Šta sam rekao? Kad si čula? Rekao si juče u krevetu u sobi, čoveče. Kad juče? Pustit će večeras klip. Evo nek pusti. Ja ću vam kažem za to šta sam ići ja i kako. Tako je. Neka pusti, nije moj momak sada tema. Pustit će klip. Nije moj momak tema, tema ti je Nenad sada. Jeste, ali kažem ti, gledaj ti svoje, šta imaš svoje. Pa ja gledam svoje, ja svoje gledam. Eto tako. Pa ne gledate, vi to odobravate. Vi odobravate vaše čestine da uzmuna sa kim hoće, ako misli da treba da se ponižava kao majka i uđe sad neki momak, neka bude i sa 3. Njen problem 30 godina ima za mene je ono što ona radi ovde, najgore što radi. A ne Miljana. Razumeš? Za mene je najgore ono što ona radi. Glavni problem je Nenadova ponašanja u pitanju, a ne Miljana. Miljana spava. Ko Nenad? Miljana. Ja za Miljanu ne pričam, u pitanju je važan Nenad. Na kog vi kažete, to Miljana ne kaže. Nenad najbolje vidi da ga voli ili ne. Možemo mi svi da mu pričamo, mani se Miljane, mani se Miljane. On možda ima i neki razlog, možda je toliko voli da će sve da joj oprosti, to je njegov problem. Ako njemu odgovara, neka bude sa njom. Šta imam ja? Pa ne odgovaramo čim je šutira u krevet, čim je baca stvari, čim udara u bankine na autoputu, normalno da mu ne odgovara. Tu je vaše cijete ugrožen život. To što Marko meni kaže neku uvredu na meni, da li ću da se ponizim i pređem preko toga ili neću, ali mi ne ugrožava život. Nije vozio sa mnom kroz autoput, udario bankinu, nije mi šutirao u krevet, nije mi bacao stvari. Uvredu može da odnese i vetar. Važno da se boji onoga što sam rekla malo čas. Ma može onda se plaši koliko hoće, ali vaša ćerka treba da ima stvarni strah, a vi kao jedna zdrava i normalna majka trebali bi još više da se brinete ukoliko mislite, kako vi već kažete da je vaše dete emotivno nestabilno i da je nezrelo. Tako da glavni krivac, ako ste Miljani nešto desi, ste vi, to treba naroda vas osuđa. Zola, ajde da čemu tebe. Moram, ja sam rekao i stojim do tog da ću do kraja realiteta da komentarišem ovu temu, s obzirom da se takmičim i sa Marijom i sa svima ovdje, pogotovo s Marijom, jer sam bio optuživan u prethodne 4 sezone da sam najveći folirant, lažov, prevarant, sve to, okej. nikakav kaj ne problem. Samo da kažem da je Marija u svom izlaganju sad bila lažov, prevarant, koristoljubiva, namazana i sve ovo priča zbog naroda, da narod ne bi rekao kako ona svoju ćerku ucenjuje da mora da bude sa Nenadom. Samo to iznosi tako i govori na taj način da bi narod rekao joj, bravo, ova majka njoj pruža podršku šta god poželi, a u stvari ne. Marijin jedini cilj jeste da Miljana završi sa Nenadom, jer je Marija jako koristoljubiva osoba i ona vidi u Nenadu koristoljubivost i ona na osnovu tog, pošto on bukvalno ga koristi za sve, te prodavnica, te ovo, to je svima jasno i njoj to jedino odgovara i nikad se neće naći ni jedna osoba koja će ovako da odgovara kao Nenad, zato što niko neće da je služi, a pogotovo ne ja, jer ja u svim odnosima sam ja taj kog služe, a ne mene. Tako da, nisi ti nesposobna, ali ti je jako mrsko i koristoljubivaš. Meni je drago da si ti, samo da ja ovdje hoću da otkrijem da si ti koristoljubiva, da znaš da budeš prevarant, da znaš da budeš lažov, da znaš da budeš prevarant, da se ne predstavljaš previše jako domaćinski. Ti koristio si je kad treba da uđeš u realitu da te uvede ovdje. Ti koristiš ovog čovjeka, ti koristiš ovog čovjeka, ti njega koristiš, koristiš njega. Da, jesam, koristoljublje je sa svoje strane. Ja sam čovjeka prihvatila sa papučama i gaćama. Tako će i biti. Zato što vam briše dupe. I nikada neće raditi. Kako neće raditi? Svaki dan radi kod nas. Pa bolje mu je da radi u najgorem rudniku nekom, da ga udara kamenje po glavu, nego što živi sama, nego što ga vi koristite. Pa vi ga koristite. Činjenica je da narod zna da Marija Kulić koristi bebicu na osnovu tog što je bebica sa Mijanom u vezi, jer Mariji Kulić odgovara da bebica bude s njom u odnosu, jer je Marija Kulić koristoljubiva osoba i samo je zanimaju pare, a ti ne trebaš, ti svakog ostalog morala da platiš. Ja znam da ti, ja znam lično iz pouzdanih uzvora i bio sam svjedok da ti plaćaš žene kući da ti dolaze da čiste. Jel' tako? Samo malo sam tu, jel' tako? Evo, od kad je bebica tu ne moraš da plaćaš, to je jedan vid koristoljubivost, a da ne nabrajamo ostale. Tako da se zna. Ja ovo iskreno ne bi ni pričao, ali pošto se takmičim s njom i hoću da dokažem narodu za sve ono što je ona mene optuživala u prethodne 3-4 godine da je ona u stvari tu. Jesi završio? Izvoli, Marija. Evo ovako, najveća korist sa njegove strane, hoću da kažem da je od svih sezona, od kako postoji reality, to je i dokazao, najkoristoljubiva osoba Zola, jer je koristio Miljanu novčano, za svaki reality je koristio da moli veliku šeficu da ga uvede, javljao je se po 2 nedelje pre ulaska u reality, pravio je ovde veze i ovde je koristi za priče. Odmah je ušao u priču sa njom da se umeša kod njih da bi imao dobru priču. Koristio je njen novac za kocku, za drogu, za dugove, da mu isplaća dugove, da mu plati struju. Tako da, Marija nikog nije koristila novčana, a Zola je maksimalno iskoristio. To već pričaš prethodne 4 godine, tako da to više nikom nije zanimljivo, ali ja sad imam pravo ove sezone da pričam o tebi i ne treba da se ljutiš. Muškarci rade mnogo i puno treba da rade. Ali ja hoću da dokažem ljudima napolju da si ti mnogo koristoljubiva osoba i tvoja, ne daj Bože da uživa on, a Bog kod vas uživa, što vam služi kao butler, ne bi poželio ni najvećem neprijatelju takvo uživanje iskreno. Ali kod Zolandera nema tako, Zolander sjedi na čelu stola, Zolander se služi, Zolanderu se plaća sve, tako treba, a s njim ne može tako i zato vam on odgovara. Ne bi ti došao nikada da Miljana nije ucenila da ti dođeš. Sveo si na kraju kao šublja. Na čelu stola kod vas sjedio. Na čelu. Kako? Pa vidi, kad uđeš, alo Marija, kad uđeš na vrata, evo ovako je bilo majke mu kod kulića. Kad uđeš na vrata, evo svi znaju krstani svetog bio Pinkeres. Evo dođeš ovako i ja sam sjedio dole. Taj smrad, narkoman. Evo ovdje sam sjedio ovako, kao ti sad. Ovo je za mene na čelu stola. Ja sam ovdje ovako sjedio, služili me kao Boga Oca, kao cara Salaseja. Svega. Svega mi mogu. Na kraju stola. On ne sjedi nigdje. Ma njega šalju, Ivana, kunem ti se, samo ga šalju. Idu ovamo, idu tamo, idu ovo, idu ono, idu ono, jer njima je odgovarno. Gde sedimo ja i Siniša, to je početak stola. Kajne špilen, mit Zolander, kajne špilen. Kaj ne špile, mislim. Nije bin grose pleja. Ne mogu da vičem. Nije bin grose pleja. Ovako, ne ne... Grose pleja. 100 na slavlju. 100 na slavlju. Dobro. Jer ovako sedimo Siniša i ja. Da. Gde on sedi? Ne, Marija! Sa druge strane. Marija! Kraj stola. Ućeš reći da lažem. A čelo stola je gde smo Siniša i ja. Ulazna vrata vaša. Zato što ga je Miljana dovela kao privrstnja. Marija, ulazna vrata vaša. Neće da dođe bez njega. Ja se slažeš s ovim. Da su ulazna vrata vaša tamo gdje sjedi Mića. To je isto i Siniša ispričao tako. Pričamo ti ja. Samo zbog Miljane. Da se ona ne bi... Marija, ja se slažeš. Inače ne bi sedeo nigde. To je rekao Siniša rečeo, inače ne bi sedeo nigde, nego zbog Miljana sedeo. Da nije Miljane, Zola ne bi sedeo. Nekad oko mene kao ko Boga kureptice, posluživa me, znaš ti kakva je dosluga bila. Ja moram da pohvalim Mariju tu noć. Ja nisam vidio nikad druželjubiviju osobu nego tu noć kad je ona bila pored mene. Kaže Zola, bebica ne stigne. Marija, se slažeš s ovim, evo pričamo samo o nama. Je li ulaz kod vas? Kod vas u dvorište bio tamo kao Mićo, niš neće da čuje. Kuremti se Ivana, svega mi na svijetu. Bili su, svi novinari Pink RS-a su bili, čak mislim da se snimali premijera u tom momentu. Na Pink televiziji. Znači, zna se gdje je ulaz kod njih u dvorište, gdje njihova kapija je sad kao gdje Mićo sjedi. Kad uđeš, bio je ovako postavljen sto, kao kad bi mi rekli sad da Mića sjedi na čelu stola. Ne, ti sjediš na čelu stola gdje sam ja sjedio kod Kulića. I ovako me drža. I stvarno sedeo na čelu? Kuremti se bokom, svega mi na svijetu. Ne vidio bosu svoju. Evo, ako lažem, ne vidio bosu svoju. Na čelu. Namerno je seo tamo, razumeš, jer mi nećemo da ga vidimo pored nas. Da ga vidimo. Na drugi kraj. Da ga vidimo. On je došao samo da bi Miljana došla tog dana. Rekla, bez njega. Inače, njega niko nije mogao da ga smisli, bro, ono u mojoj kući nije pojao tanjer super. Ajmo dalje, ljudi. Hvala, Zola. Idemo dalje, ljudi, ima još pitanja. Pitanje za ljuke.